Me llamo María Fernández Camilla Gómez, soy alumna del Instituto Luis Sarmiento y actualmente curso el quinto semestre Grupo B. Voy a plantear mi investigación bajo el tema de bruxismo, una enfermedad que está enfrentando la sociedad por el estrés ejercido a causa de la pandemia. En la actualidad, enfrentamos una contingencia sanitaria que ha dejado muchos estragos en diversos sentidos, desde lo más mínimo hasta lo más relevante. Sin embargo, la sociedad ha estado tratando de sobrellevar esta situación y cada quien en su forma de vida y sus posibilidades. A raíz de los meses de confinamiento, los casos de bruxismo se han incrementado. No obstante, esta enfermedad es muy común en la población, siendo conocida como el rechinar de los dientes, provocar molestias cervicales y el desgastar de la dentadura. Aunque estos pueden parecer síntomas muy evidentes, en ocasiones la persona afectada no es consciente de ello. El bruxismo es una de las causas de la patología llamada ATP, o disfunción de la articulación temporomandibular, que comprende la musculatura de la articulación de la mandíbula. El bruxismo representa una de las alteraciones parafuncionales más prevalentes y complejas, como también destructivas de los desórdenes de la cavidad bucal, afectando del 15 al 23% de la población adulta. El bruxismo afecta un gran porcentaje de la población. Un estudio realizado por Díaz Gómez y Gardel García aseguran que el 80% de la población en general tienen al menos un signo clínico de esta parafunción. A pesar de las investigaciones realizadas con el objetivo de conocer su curso, no es conocido y no es bien tratado debido a su etiología multifactorial. Las alteraciones patológicas como hábitos orales, maloclusiones, mal alineamiento de los dientes, malas condiciones sistemáticas y trastornos de la etapa del sueño hacen que aumenten el tono muscular, oprimir el músculo por estímulos de estructuras cerebrales y diferentes neurotransmisores que se relacionan con el bruxismo nocturno. Los objetivos específicos de mi investigación son recomendar, apoyar y identificar. Recomendar técnicas de prevención del bruxismo a mujeres del estado de Oaxaca en esta crisis sanitaria que cuentan con indicios de bruxismo en el presente año 2020. Identificar acciones preventivas para poder diagnosticar y tratar el problema a tiempo y de esta forma evitar daños irreversibles en las mujeres oaxaqueñas en el presente año. Informar a las mujeres oaxaqueñas sobre la utilización de técnicas de autocontrol del estrés y su impacto en la prevención del bruxismo en el presente año. Definir si el trastorno del sueño se asocia con un factor etiológico para el bruxismo. Determinar si la postura y forma del cráneo es un factor detonante para la aparición del bruxismo. Preguntas que guiaron a la investigación. ¿Cuáles son las estrategias que permiten disminuir los casos de bruxismo en la población oaxaqueña en el presente año 2020? ¿Cuáles son las técnicas para la prevención del bruxismo en la población femenina? ¿Por qué la mujer, por factores biológicos, se convierte en la población más vulnerable en la aparición del bruxismo? ¿Cómo podríamos ayudar a las mujeres que presentan indicios de bruxismo, siendo este el sector más vulnerable? Tesis de la investigación. El bruxismo se asocia con factores del trastorno del sueño, así como también en la forma del cráneo y los hábitos sociales. Ayudando a manejar el estrés, existirá una gran disminución del porcentaje en la aparición del bruxismo. Identificando los factores del bruxismo, como tener una buena posición al dormir, ayuda a su prevención. Los principales autores que ayudaron en el proceso de la investigación son Ramhorn, Seibold, Oclusión Funcional, cuarta edición, México, 1996, capítulo 1, página 1 a la 30. Anatomía y fisiología de los músculos masticadores y de las articulaciones temporomandibulares. Barrios, Gustavo, Odontologías, sus fundamentos biológicos, Bogotá, capítulo 25, página 985 y 981. Bruxismo. Echeverry y Enrique Senchorman, Giselle, Neurofisiología de la Oclusión, séptima edición, Bogotá.